faijjum. Ó musolmanor jomaat ól, eilla ezzon ezzon zodi no milidde óile, Allah formadde, "وتذهب ريحكم." Tuáñrar ze ekkán cókti asé, cókti yián no táibo. Tuáñrare ducmone de asé hótom goitté ek sekend no báfibo ya. Báfen né ya? Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor jomaat ól, Allah zettór mazé jonnotore banaiye, jonnotore banai baade Jibraile hoódde, ó Robbul Alamin, jonnot hottór banaiye de yián ttu gúri saito mone hoór. En hoiyóre ar Jibraile zaibólla, tóile Jibrailor cókti hoddúr de yián buzibólla, Hozorot Yusuf alaihissalamólla báiyainde zettór mazé hásot gorá cúru goijjé, hásot goitté, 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 ó musolmanor jomaat ól, zettór mazé Yusuf alaihissalamor hát théng bañdí, báiyainde bóle fathkuwar mazé melai diyé ya. Fathkuwattú melai diyé de óile tolar mazé foitté hotón laibo? Noóile 5 sekend, noóile becittú beci 1 minit. Yá bóle Jibrail hoçé hoi fare né? Sidratul Muntaha, subhanallah. Hoçé ze? Añára ze zominot así yá, zominottún bóle asmanot zaite 500 bosór lage. Ho bosór ze? 500 bosór. Ekkán asmanor dhalai, e hañrattú e hañrat zaite bóle 500 bosór lage. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ekkán zominottú asmanor uoror matá zaite ho bosór lage? 1000 bosór. Eilla asman asé de hoán? Sáttán. Añára ze zominot así, yíanottún sát tabka asmanot zaite ho házar bosór lage? 7000 bosór. Ho házar bosór ze? Onora hotá no buzón né ki? Añára ze zominot así, zomin yíanottú sát tabka asmanor sódor uore zaite ho házar bosór lage? 7000 bosór lage. 7000, sát tabka asmanottú Sidratul Muntaha hoódde. Sidratul mani uggúa boroi gas. Ki ze? Muntaha mani last border. Sidratul Muntaha óite loi jonnotor eriya cúru. Mor muhtaram buzurg dustó, Jibrailor héstan óilde óta, Jibrail eddúr zai fare de. Ki foijjonto? Sidratul Muntaha foijjonto. Jibrail bóle Sidratul Muntahat boi roiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyaittú de asé asmanor uore zaite 7000 bosór, illa asmanor uottún Sidratul Muntaha zaite 7000 bosór lage. Tóile total añára así de zaga yíanottú Sidratul Muntaha foijjonto foóñsite ho házar bosór lage ze? 14,000 bosór. Yá Jibrail hoçé? 14,000 bosór dure Sidratul Muntahat báiyainde Yusuf alaihissalamore át bañdí, théng bañdí, muk bañdí, hásot gorí kuar mazé félai diyé yá. Ze kuar mazé félai diyé yá fasé biccú asé, uzat fadilla guittá asé. Allah bóle ettór mazé hoódde, "Ó Jibrail, toratori za, boi no tákis." Añár de asé poigambor Yusufore báiyainde ducmoni gorí, hásot gorí kuar mazé félai diyé de, kua ibár mazé bicál afol asé, illa de asé duk fadilla cisol asé. Ó Jibrail, añár Yusufor théngor mazé faní bazibár age age, ki bazibár age age? Théngor mazé faní bazibár age age, ó Jibrail, toré di de fakin loi zai, fanir mazé bisái di, añár poigambor Yusufore théngot faní no baze fán, tottú basái luwa foribó. Jibrail hoddúr dure hoilam? Hoddúr dure de? Báiyainde félai di félaiyé, tóile muúntu eçé tolat foitté becittú beci hotón laibo de. 1 minit dóro, 2 minit dóro. Mor muhtaram buzurg dustó, Jibraile bóle urhan maijjé de, Hozorot Yusuf alaihissalam fanir tolat zaibar age age Jibrail bóle aiyóre fathkuar mazé fak bisái di, Allar poigambor Yusufore basái loiyé, subhanallah. Tóile Jibrail hoóde ibár solar speed hom asé né beci asé? Ke hoó ze? Speed ekka ekka asé né beci asé? Ekkán fúno. Hozorot Ismailore zettór mazé Ibrahim alaihissalame Allahu Akbar bóli hoi, tokbir bóli suri than marer, suri ki marer de ze? Suri than marer de thaimot Jibrail bóle Sidratul Muntahat. Allah bóle hoóde, "Ó Jibrail, Sidratul Muntahar mazé boi no tákis, jonnotot za, jonnotot zai uggúa dumba lo, kintu abbar Sidratul Muntahat za, Sidratul Muntahattún Modinar mazé zai, eilla Mokka Corif Mena Bazar zai, ar Ismailore zorar de, zorar de, kintu de asé Ismailore thani loi, tui dumba bolai di basai lo goi." Subhanallah. Ibrahim alaihissalam suri than di. Étunor mazé Jibrail jonnotot giyé, jonnotottú Sidratul Muntahat, Sidratul Muntahattú duniyait ai Ismailoré than dibar age age Allah Robbul Alamin Jibrailoré fathaiyoré, Jibraile Ismailoré thani loi dumba golai diyé, subhanallah. Tóile añára e hotáttun ki buzí faillám de? Jibrail hoóde íbar solar speed hom asé né beci asé? High speed loiyoré duñijjé de Jibrail. Jibraile bóle fusár lodde, Robbul Alamin, innallazina amanu wa amilus salihat. Zará iman ainné, iman anonor baade Allah tui razi ódde éilla ham goijjé, ítaralla ze jonnottán banaiyós, añí Jibrailottú jonnot yián saito mone hoór, saito mone hoór. Tóile Jibrailor speed hom asé né beci asé? Yián matát raká foribó age, jonnot buzí de. Allah Robbul Alamine bóle hoódde, ó Jibrail, añí de añár bonda ókkololla, añí ze jonnottán banaiyí, jonnot yiánoré agagura guri sai farodde dur, añí tui Jibrailoré capacity no di, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ókkol, Jibraile bóle hoódde, Allah, añí cesta goijjúm. Eén hoór Allah hoódde tóile cesta gorí sa. Ó musolmanor jomaat ókkol, Allah Robbul Alamin Jibrailoré bóle onumoti donor baade Jibraile jonnotor mazé góli bismillah hoi high speed loi uran di, kitabor mazé lekédde 70,000 bosór uri. Ek riwayator mazé asé de 70 bosór, arek riwayator mazé asé de 70,000 bosór uri high speed loi. Jibrail hoóde íba 70,000 bosórottún éilla ettór zagaré thái goitté 1 minit no lage. Endilla powerful Jibrail bóle high speed loi uran di jonnotor mazé 70,000 bosór uri. Jibrailor speed fúrai giyé goi. Jibrail ar muúmikká zai no farer, subhanallah. کس چیز کی کمی ہے مولا تیرے گلی میں، عقبیٰ تیرے گلی میں، مولا تیرے گلی میں۔ Allah bóle hoódde, ó Jibrail, bói kiyá raiyós, urhan massá na? Allaré bóle hoódde, ó Allah, keéngorí urhan maittám? Añáttu tel fúrai giyé goi, speed fúrai giyé goi. Allah, muúmikká zai no farir, jonnotor aró hoddúr asé buzái do na. Allah bóle hoódde, ó Jibrail, hára eéngorí bol fori giyói de, tui hoddúr giyós hoó sai, jonnotor mazé uijjós de thaimot, ó Jibrail, tui ki deikkós hoó sai? Musolmanor jomaat ókkol, Jibraile bóle juab diyé de, ó Allah, añí Jibraile full speed diyoré, high speed loi uronor baade, Allah, jonnotot ekmatro éilla dúa bóle failure lot faiyé, subhanallah. Eçé failure hoó asé? Uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóo, sát, añctúa no asé? Ekmatro mor muhútaram buzurgú dustó, Jibrailor dhoilla feresta high speed loi uronor baade, 70,000 bosór uri baade, Allah Robbul Alamine banaiyé de jonnot, ze jonnot أعددت لعبادي الصالحين, Allar nekkar bonda ókkololla banaiyé de, éilla jonnotor mazé matro dúa failure lot faiyé. Ó musolmanor jomaat ókkol, tóile Allaye añáralla jonnot banaiyé de ekka ekka dhoóñr banaiyé, beci banaiyé. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, حور غلماں جتنے نعمت ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ جنت و دوزخ کو یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ فکر دنیا کر کے دیکھا، فکر عقبیٰ کر کے دیکھ، سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ۔ Ó musolmanor jomaat ókkol, e jonnotor zodi girós bointo mone hoó, Allah formadde diyan ham gorá foribó. Ek nomboror mazé iman ana foribó, dui nomboror mazé nek amol gorá foribó. Dui nombor ki gorá foribó ze? Tóile nek amol to huzur beci asé, hon nek amol ni goijjum? Hozorot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu, bout boro sahabi, fañs nombor tobkar mazé foijjé de íba óilde honna? Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu. Sahabi ólor bútore sobse boro sahabi óilde íba honna ze? Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu, dui nomboror mazé Umar rodiyallahu taala anhu, tin nomboror mazé Usman rodiyallahu taala anhu, sair nomboror mazé Ali Murtada rodiyallahu taala anhu, fañs nomboror mazé Abdullah bin Masud. Fañs nomboror mazé honna? E Abdullah bin Masude Allar nobittú fusár lodde, "Ya Rosulallah, ayyul amali ahabbu ilallah?" Ó Rosul, duniyair mazé nek amol beci asé ya, nomaz fora bála amol, zakat diya bála amol, hóc gora bála amol, illa jihad gora bála amol. Ó Rosul, hon amollán goillé Allah añárar loi razi óibo dé, Allah beci dei faribó sai. Abdullah bin Masud añáttu fusár lodde ze, Allar Rosulottú fusár lodde, "Ya Rosulallah, ó Rosul, añára hon amollán goillé Allah añárar loi razi óibo, Allah añárare beci dei faribó?" En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Ó Masud, qala salatu ala waqtiha." Duniyair mazé zedún nek amol asé ya, nek amolor bútore ek nombor sera amol óilde, ze amol goillé Allah tolloi razi óibo, illa amol óilde ki hoi faro né? Qala salatu ala waqtiha. Woktor uore ki foron ze? Nomaz foron. Duniyair mazé nek amol barik barik, ere bútore sobse barik óilde nomaz fora ya. Ki fora ze? Hóde huzur, nomaz no foille ken? Allar nobi formadde, "Man taraka salatan mutaammidan faqad kafara." Ó musolmanor jomaat, azan funi baade duanor mazé boi boi sokka kelai kelai, illa zodi nomaz no foredde óile, góror mazé boi tái baade, duanor mazé boi tái baade, sóorir bana di, jofor bana di, hazor bana di zodi nomaz no foredde óile, Allar nobi formadde, "Faqad kafara." Manúic íba bóle kufiri guná goijjé. Ki goijjé de? Muhaddisin ekram ókkole formadde, e imam asé de hoó ze sairgúa, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malek, Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaihir hadis íbar onuzayi fotowa dedde ze musolmanor maiyafua morotfua górot boi tái baade hono uzor sára, córiyotor uzor sára, córiyotor uzor sára zodi issa gorí nomaz no foredde óile, faqtuluhu, manúic íbare kotol gorí felo. Kiyá? Benomazi íba Allar zominot, Allar diya oksijen hái, zominor mazé gúrafira gorónor odikar nái. Illa benomazi Allar zominot soli no faribó, etolla íbare kotol gorí felo. Yián óilde Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaihir fotowa. Mogor añárar Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih, Abu Hanifa bud imame basafa, asiraje ummatane Mustafa. Allah añárare tinnán boro boro doulot diye, hoón ze? No mate hoón. Ek nombor mazé nobi diye de, barikkúa diye né náki nirocúa diye? Imamul Ambiya. Allah baade dui nomboror boro, íba hon no? No mate. Allah baade dui nomboror boro, íba hon no? تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد۔ Allah nobi banaiyé de ere bútore, Allah baade dui nomboror boro, íba óilde Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah nobi íba añárare diye de yián, ekka ekka hésani goijjé né beci goijjé? Tóile e dhak buzílam, mor muhtaram buzurg dustó, Allah asmanottú 104 gua kitab nazil goijjé, hoó ze? Ere ek nombor mazé Kuran, Tourat, Zobur, Injil, 100 nam sohifa. Ó musolmanor jomaat ól, Allah añárare zibá Kuran diye, afzale jumla kutube Kurane mast, a kalame rucon o pake hudast. Allah bóle 104 gua Kuran nazil goijjé de ere bútore, ek nombor mazé beggúnor hed, kitab ólor bútore beggúnor uore barik kitab óilde, íba óilde Kuran Córif. Allah Kuran íba añárare diye né no de? Tóile nobi óiye barikkúa diye, kitab óiye ki diye? Tóile yá hoón failam, diyan failam, mor muhtaram buzurg dustó, imamor fore, sahabir douror fore sairgua imam asé, hoó. Inore hoó de Hulufai Arba, unore hoó de ki? Hulufai Arba, sairgua imam. Ere bútore ek nombor mazé imam ólor bútore Imam Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Malek, Imam Ahmad bin Hambal, e sairgua imamor bútore Allah añárare zibá imam diye íba hon no hoi faro né? Bu imame Bu Hanifa bud imame basafa, asiraje ummatane Mustafa. Allah bóle añárare zibá imam diye, Imam Abu Hanifa diye beggúnor barik. Subhanallah. Añárar imam diyé de íba ki ze? Barik ba, subhánallah. Ó musulmanor jomaat ól, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihir fotowa, ze musulmanor maiyafua morotfua issá gorí góror mazé boi tái baade, duanor mazé boi tái baade, azan funi baade, córiyotor uzur sára zodi nomaz zodi sári diyé de óile, Allar nobi formadde, Hozorot Imam Abu Hanifar fotowa, manúic íba Allar diya zominor mazé, Allar zominot táki solafira gorí no faribó, manúic íbare ziyolot bon gorí rakó. Íbare hoçé bon gorí rakó? Hatta taba. Zetodin íba touba no goré, etodin foijjonto ziyolot ki gorí raká foribó? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, nomaz no fora hoódde ekka ekka hóraf né beci hóraf? Zena gorá kobira guná, suri gorá kobira guná, dhaháti gorá kobira guná. Mogor, ó musulmanor jomaat, nomaz no fora kufiri guná. Nomaz no fora hoódde ki guná ze? Kufiri guná. Kobira guná dhoóñr né kufiri guná dhoóñr? Kufiri guná dhoóñr. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi juab de dó, Mosud, duniyair mazé ruzar dam baribó, muúntu nomaz asé de óile, hójor dam baribó, nomaz asé de óile, jihador dam baribó, jihadi ólottu nomaz asé de óile, hajir dam baribó, hajittu zodi nomaz asé de óile, qala as-salatu ala waqtiha, agiya aine ladai me agar waqt namaz, qibla ruhe zami buse hoi qaume Hejaz. Sáhabi ól pakka nomazi accíl, jihad gorér, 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 zettót mazé hayya alas salah, zettót mazé hoiyé, ettót mazé ostro félai di, eddaye mukabela gorér, ar hodún nomazot tíya giyé goi, ítara nomaz céc gorí, ar hodún nomazot tíya giyé goi. Sáhabi óle jihador moidanot ki no sáre? Nomaz no sáre. Etolla ruzar dam baribó, hójor dam baribó, jihador dam baribó, zakator dam baribó, telawator dam baribó. Muúntu zodi añáttu ki thík asé de óile, nomaz thík asé de óile, etolla mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Mosud rode Mosud, ek nomboror mazé sobse barik amol, ze amol goille Allah toré beci dei faribó, Allah muhabbot goríbo, Allar woli boni faribi. Qala as-salatu ala waqtiha. Yián óilde ki? Nomazoré thaimor uore ki gorá? Thaimor uore nomaz fora ek nombor. Yar baade Abdullah bin Mosud fusár lodde, qultu summa ayyun ya Rasulallah. Ya Rasulallah, buzí faijjí. Duniyair mazé zedún nek amol asé, ér bútore sobse barik nek amol óilde ki fora? Thaimor uore ki fora? Nomaz fora, yián buzí faillám. Ya Rasulallah, nombor 2 mazé Allah ze amol goille beci dei faribó. Ya Rasulallah, amol yián ki? Allar nobi formadde, ó Mosud, birrul walidain, ma bafor sáñte bálai gorá. Yián dui lombor mazé foijjé, ma bafor sáñte ki gorá? Allar nobi formadde, huma jannatuka wa naruka. Ma baf hoddúr noóile jonnot, noóile jahannam. Ma bafore razi gorí faijjó de óile jonnotot zai faribi. Ma bafore zodi naraz goijjó de óile, moloi ógoi, mufti ógoi, muhaddes ógoi, jahannamor ozal bonibi. Tóile etolla barik amol, ek nomboror mazé nomaz, dui nomboror mazé ki? Ma bafor hédmot gorá, ma bafor hók adai gorá, ma bafor dase ceba gorá. Abdullah bin Masude fusár lodde, ya Rasulallah, qultu summa ayyun? Ó Rosul, tin nomboror mazé ze amol goille Allah beci dei faribo, amol ín ki dahái do na? Ó musulmanor jomaat ól, Allah pake, Allar nobi formadde, al jihadu fi sabilillah, Allar rastar mazé jihad gorá. Ó musulmanor jomaat ól, Allar nobir pak zubane formadde, nomazor fore, ma bafor fore, duniyair mazé zedún nek amol asé, ruzattún bare, zakatottún bare, hójottún bare, telawotottún bare, fonná forattún bare, eilla toblig gorattún bare, sobse barik amol ki hoi faro né? Qala al jihadu fi sabilillah. Allar rastar mazé ki gorá? Jihad gorá. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, jihad ibá Arobi word. Jihad ka maana, jihador lugowi maana óilde kucíc gorá, Banglar mazé hoilé zuddó gorá. Jihador estelahi maana óilde elaye kalimatullah. Ze hono zagat zodi Islam dormo mani no faredde óile, Islam dormo mozin soli no faredde óile, Allar din duniyair mazé kayem raibólla kafer ólor loi mukabela goronor nam jihad. Kafer ólor mukabela goronor nam ki? Zihán mor muhútaram buzurgú dustó, Allar Rosúlottú sáhabi uggúaye fusár lodde, "Ya Rosúlallah, ayyun nasi khairun?" Ya Rosúlallah, duniyair mazé tó manúic bicí asé, kissú foicáwala asé, kissú de asé alem asé, kissú mastor asé, kissú dhaktor asé, kissú de asé sádharon báiyain asé, kissú MP asé, kissú montiri asé. Ó Rosúl, manúic ólor bútore honnún bicí bála manúic? Hattú fusár lodde ze? Allar Rosúlottú fusár lodde sáhabi uggúaye, "Ya Rosúlallah, ki thiañala asé dún bicí bála, náki foicáwalagún bála, náki elómdar bála, náki dhaktor bála, náki injiniyar bála, náki moloi bála?" En hoiyóre fusár loiyóre, ó musolmanor jomaat, Allar nobi bála hoódde honnún hoi faro né? "Man jahada binafsihi wa malihi." Ze musolman nizor jan odde mal loi Allar din duniyair mazé kaim raibálla, kafer ólor loi bóle mukabala goríbo. Allar nobi formadde manúic ólor bútore ín bóle sobse barik manúic, subhánallah. Nomás zeilla foroz, ruza zeilla foroz, zakat zeilla foroz, eilla Robbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat ól, tuáñrar uore jihad ó foroz. Ki ó foroz ze? Jihad ó foroz. Allar nobi eddin formadde, "Yushakul umam." Rosúle formadde, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñrar hañsé en ekkán cómoi foóñsiboi. Rosúle sáhabi ólore hoódde din, ó mor sáhabi ól, añár ummotor bútore ankorib en ekkán cómoi foóñsiboi, ze thaimor mazé fura duniyair kafer óle musolmanore maribálla, musolmanore zulum goríbálla, musolmanor maa boinaindóre rep goríbálla, ezzon ar ezzonore eéngorí dawot dibo, zeilla niki hána fak gorí baade, dostarhán mazé redi gorí baade, "Ó Abdullah, hána redi óiye, hána hoó gái, Korimullah, hána hoó gái, Rohimullah, hána hoó gái." Zeilla hána redi gorí baade, ezzon ar ezzonore hána háibálla dawot de. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, eilla fura duniyair kafer óle musolmanore maribálla, ek decór kafere arek decór kaferore, ek moge arek mogore, ek hinduye arek hindure, ek kiristane arek kiristanore, eilla ekzone hánar dawot der fán gorí gorí musolmanore maribálla joma goríbo. Yá aiccé né no aiyé ze? Mor muhútaram buzurgú dustó, en hoiyóre ar sáhabi ól taajub ói giyói. Kiyá? Sáhabi hoddúr honnún? Zune 313 zone hozonore uçáiye de? 1000ore, hozone? Gozuwaye Bodoror mazé mor muhútaram buzurgú dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nobuwot faiyé de ho bosórot? 40 bosórot. Ho bosórot ze? 40 bosór ba nobuwot fai baade Mokka Córif ho bosór accíl? Tuáñr gán 8 bosór loilam. Ar zon hoó sai? ہم مسلمان ہیں، ہم میں مسلمانی نہیں، دل میں ایمان ہے، مگر دین پر چلتے نہیں۔ Ín beci gairotor hotá. Añár nobi hotón, añár nobi nobuwot fai baade Mokkar mazé ho bosór accíl yián zodi no zani dóile musolman, añí oddone ki nobir acek óilam osai. Ar bái be hoó ze, Allar Rosule nobuwot fai baade Mokka ho bosór accíl? 13 bosór, macállah, good. Ibáre Allah taala jazaye háir douk. Ho bosór accíl? 13 bosór accíl de thaimot Allar nobire kafer óle ekka ekka zulum diye, ekka ekka hoctho diye né beci diye? Beci diye, beci zulum goijje. Keén goijje hoi faro né? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ebbar bóle bazaror mazé gúredde thaimot kafer óle eilla saddorore dóri, ezzone ikká thaner, ezzone ikká thaner, engori thainde thainde mor muhútaram buzurgú dustó, Allar nobire de asé gunda cunda lagai di, Allar nobire engori ottizar beizzoti goredde foijjonto Allar nobi bóle tarare hono hotá no hoó. Subhánallah. Allar nobire zeilla zulum goijje, sáhabi zun iman ainní tarare sim zulum goijje. Zulum goronor baade sáhabi óle Rosulore hoódde, "Rosul, añára duniyar mazé eilla zulum hát tákiyum de né, añára duniyar mazé eilla hoctho fat tákiyum de né? Ya Rosulallah, añára mari fari de yián añárare Allah ijazot no dibo né osai? Ya Rosulallah, engori fiça hái hái táitam né, añára rat tin lari faijjum né?" Hone hoódde? Sáhabi óle Rosulore hoódde. Allar nobi formadde, "Ó mor Tuáñrar sáhabi, tuáñra sobor goró, sobor goró. Allah Robbul Alamin niccói honó ekkán hól gorí dibo ya. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobittú zeéñtte 13 bosór óiye, Darun Noduwar mazé allum fek gorí, Rosuloré ek motor zettór mazé hótom goríbolla plan program gorér. Allah formadde, "Ó nobi, hijrot gorí zogói." Hoçé zogói? Hijrot gorí zogói. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, hijrotor dui kisim, hijrotor ho kisim? Ho kisim ze, المهاجر من هجر ما نهى الله. Ó musolmanor juwan ól, ek nombor hijrot hoóde haré hoói faro né? Allah ze ham nogoríbolla mana goijjé, ham ín nogorónor nam hijrot. Allah ziín mana goijjé, ín nogorónor nam ki? Zuwa kéla mana goijjé né? Aziya musolmanor juwan ól, aziya de asé hon decót aái ki gorí de yián sinta nogorí, mobail uggúa loi loi duanot boi boi zuwa kélaidde, illa Free Fire kélaidde, One Sparta kélaidde, illa de asé musolmanor juwan ól, Allah Robbul Alamin muhajer hoóde uibáre, zibá de asé Allah mana goijjé de ínottún basibáre hoóde muhajer. Añára yar nam man di de muhajer, kintu duniyar mazé zedin Allah mana goijjé, ín bekkín gorí né nogorír? Tóile ek, dui lombor mazé hijrotor mani muhajer hoóde uibáre, zibá nizor decóttun arekkán decór mazé hijrot goríbaré hoóde muhajer. Ibáre hoóde ki? Muhajer. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah Mokkattú Modina hijrot goráiye, Mokkattú Modina hijrot gorái baade Allah Robbul Alamin gozuwaye Bodor goijjé, gozuwaye Uhud goijjé, gozuwaye de asé illa Ahzab goijjé, gozuwaye Hóndok goijjé. Sahabi ókkole Rosulore zai hoóde, "Rosul, añára duniyar mazé illa zuddó gorát tákiyum, marat tákiyum, hát tákiyum, Allah añárare zominor girós nobanaibo né ki hoó sai?" Ya Rosulallah, duniyar mazé añára yó zomin ola boni tái no faijjum né ki? Ya Rosulallah, illa táa foribó de né? Etór mazé musolmanor juwan ól, Allah bóle Kuran Córifor ayat ibá nazil gorér, "وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات." Ó musolmanor jomaat ól, Allah pake wada gorédde, ó musolmanor loi, ó imandaror loi Allah wada gorédde, ze imandar iman anonor baade Allah razi ói de illa ham goré, Allah nafosón goré de illa ham nogoré, Allah ze ham goittó ín goré, Allah ziín saittó ín sári de. Allah pake formadde, "ليستخلفنهم في الأرض." Huzur, tará buzér, arekkán gramaror kaida, lame takid, nune takid, lame takid, nune takid ka mana guarantee, guarantee. Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, iman ani baade, hijrot gorí baade, añí Allah ze ham goittó hoiyí, ham ín goródde óile, "ليستخلفنهم في الأرض." Hámaha, hámaha, guarantee, guarantee, "ليستخلفنهم في الأرض." Añí zominor girós banaiyum, zominor mazé hókumot gorí faro de, éilla tuáñrare strong banaiyum, cokticali banaiyum. "كما استخلف الذين من قبلهم." Allah hoódde cúde tuáñrare banaiyí de no, yar age yó añí de asé zominor girós banaiyí, zominor mazé hókumot gorí fare de, holifa ka mana president, holifa ka mana neta, añí zominor neta banaiyum, zominor girós banaiyum, zeilla yar age banailam, banaiyé né no bana? Hozorot Sulaiman aláihis salam fura duniyar neta accíl né no accíl? Zulkornain fura duniyar neta accíl né no accíl? Allah formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñra zodi iman ani baade, hijrot goronor baade, añí Allah ziín goittó ín goródde óile, iman ani baade, hijrotor baade, hoó né ya ham ya? Ek nombor ki? Iman. Imanor fore ki? Hijrot. Hijrotor baade ziyán gora fore yían goródde óile Allah pakor wada, "ليستخلفنهم في الأرض." Allah hoódde, hámaha, hámaha, añí zominor girós banaiyum. Subhanallah. Tóile huzur, imanor fore hijrot bulilam, añára iman ainní, kolma foijjí iman ainní, yar baade Arkanottú Bangladecót hijrot goijjí, tin nombor mazé gora fore de yían ki? Allah pake formadde, "والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله." Ó musolmanor juwan ól, tin nombor mazé ham ki hoi faro né? Zominor zodi girós boindo mone hoó, zominor zodi hókdar boindo mone hoó, zominor zodi bacinda boindo mone hoó, zominor mazé zodi neta foijjonto mone hoó. Allah pake formadde tin nombor ham ki ói faro né? Ek nomboror mazé iman, dui nomboror mazé hijrot. Iman ainní thík asé, hijrot goijjí thík asé. Tin zodi zominor girós bointo mone hoó, fottí uggwá alemottún, awamottún, mastorottún, dhakthorottún, injiniyarottún, bekkúnottún tin nombor ham ki ói faro né? وجاهدوا في سبيل الله. Allar rastat zai jihad gora foribo. Allah hoódde jihad zodi goródde óile, añí Allah hámaha zominor girós banaiyum. Tóile yar baade iman ainní, hijrot gorí, job loi fori táikki, sóori loi fori táikki, madrasa loi fori táikki, morkos loi fori táikki, illa kutub alomottú hák sobzi aní aní fori táikki de óile zominor girós boni faribá né? Allah hoódde no faribá, no faribá. Zominor zodi girós bointo mone hoó, tin nomboror mazé وجاهدوا في سبيل الله. Allar rastar mazé zai nela foribo. Allar nobir dhoilla zat duniyair mazé Mokkattú Modina hijrot gorí zai, Modinar mazé accíl de 9 bosór, 1 bosór bar no goré, 9 bosóror mazé Rosule, ó musolmanor jowan ól, eilla Buhári Córifor rewayat mozin, Allar nobi gaa gaa kamandar boni, Allar nobi 2700 zuddó goijjé, subhánallah. Hoó goijjé ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, ما لكم, tuáñrattú keén óiye de, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, tuáñrare jihadot no zai, jihador mazé neilto hoilé, jihadot no zai, ثاقلتم إلى الأرض, zominor mazé sekto ói boói táikkos, sóori dóri sibi dóijjos, madrasa dóri boói táikkos, toblig dóri boói táikkos, illa Allah hoódde أرضيتم بالحياة الدنيا. Ó musolmanor jomaat ól, jonnotore bad di foóñsa duniyai loi tuáñra ki razi ói giyó goi né ki? Jonnotore zodi faito mone hoó, Allar rastat zai zuddó gora foribo. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, إن الجنة تحت ظلال السيوف. Rosule formadde, jonnot hoçé hoi faro né? Ostoror bole tole tole jonnot. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, Allar rastat zai zodi zuddó goijjó de óile, ek nombor mazé zominor girós bonibi, dui nombor mazé hókumot gorí faribi, tin nombor mazé Rabbul Alamin formadde, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Eilla de asé dinor ham openli gorí faribi, madrasa gorí faribi, morkos gorí faribi, ziyán mone yián gorí faribi, zominor girós bonile. Aijja mor muhtaram buzurg dustó, fura duniyar manúic bekkún mili Saudi Arob zai hóc gorí farer, añárar Arkani zai kiyá no farir, zomin nai de etolla. Zomin zodi tákto óile, Allah hoódde duniyair mazé zedin ham asé, yían openli gorí fariba. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, ó musolmanor jomaat, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Etodin tuáñra fiça háila, fiça háibar somoi ibá giyé goi, yó óite tuáñra قتلوا, أذن, ejazot di félaiyi, akkuare di félaiyi, onumoti di félaiyi, Allah hoódde añí farmicon di félaiyi, أذن للذين, ó maincóre, يقاتلون بأنهم ظلموا, zunore zulum goijjé, zunor hók hári loiyé, zunore rep goijjé, itarar Allah hoódde añí ejazot di félaiyi, tuáñra boi no táikko, tuáñra yó át laro. قتلوا ki mana? Ketal goró, jihad goró, zuddó goró. Ó musolmanor jomaat ól, aijja añára eçé zodi aiyóre, nize de asé ze ziyán buzir yían loi boi táikki de óile, Allar kosom gorí hoóidde, honodin zominor girós no boinnum, Amerika loi no dibo, polotik goille no háçibo, ek nombor polotik goille jihad goraiya, jihad ki mana? Duniyair mazé cánti ana. Jihador mane ki ze? Yára Ingraz ókkole buzái dede, jihad ki mana hoódde sontrasi. Duniyair mazé sobse boro sontrasi óile, íba óilde Amerika, onora tozondo gorí só ze. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé sobse boro sontrasi óilde íba, etolla duniyair mazé mozlum ólore zulumottu basonor nam óilde jihad. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi fusár lodde, ó mor sahabi, manúic ólor bútore sobse bála manúic íba, من جاهد بنفسه وماله. Hoódde huzur, ítarattú ostro nái to. Añára hoói né nohoói ziya? Ín buzdil ólor hotá. Allar nobi ki hoór? من جاهد بنفسه, zibá nizor jan loi, وماله, tottú ziyán asé yían loi. Keén hoó ze? Allar nobi formadde, tor jan diya foribó, tor ar zone mal nodibo, tor ar zone orostor nodibo, tottú ziyán asé yían loi nelibi. Allah pakor wada, Allah formadde, وإنه على نفسه لقدير. Tottú laçi asé, laçi zodi neilló de óile, añí Allah Robbul Alamin modotor hát barai diyum. Gozuwaye Bodoror mazé mor muhtaram buzurg dustó, sáhabi accíl de 313 zon, hozon ze? Kafer hozon? 1000. Hodún ze? 1000. Mor muhtaram buzurg dustó, 1000 loi 300 loi map dile ekka ekka bec hom na beci bec hom? Kafer ól fottí ezonottú ostro accíl, fottí ezonottú suwari accíl. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam 313 zon loi neille de, eçe gura yó asé, bura yó asé, ya, thennin ola yó asé, thennin sára yó asé. Eilla ostro solai zane de asé, no zane de asé, ya, araimma yó asé, beraimma asé. Allar nobi zettót mazé Allar order loi, Allar modot loi neille, وإن الله على نصرهم لقدير. Allah modot goijjé né no gore? Ó musolmanor jomaat ól, añára zodi ar zone modot no gorir, itarattú kissú nai, itarattú yián nai, uán nai hoi boi táile, honodin añárare honikka modot no goribo. Añáttu ziyán asé yían loi neelile, añárare modot duniyaittú gora no foribo. Allar wada, وإن الله على نصرهم لقدير. Modot goróiya hon? Allah zodi modot goródde óile duniyair modot no laibo, laibo né ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar modot sóiya, Gozuwaye Muta, uggúa Muta zuddó ze, ki óiye ze? Gozuwaye Mutar mazé Rosul no za, hon no za? Rosul sallallahu alaihi wasallam no za, Zaid ibne Sabit. Ki nam ze? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí zai baade Mokkawalar loi uggúa agreement goijjé. Keén goijjé de? Sulah Hudaibiya hoó. Sulah Hudaibiyar mazé uggúa agreement goijjé de, Mokkawala Modinawalar musolmanor hamla no goribo. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam zai Mokka ki no goribo? Hamla no goribo, uggúa agreement goijjé. Agreement goijjé de thaimot, tóile side yián zettót mazé thík óiye, Allar Rosule dhakor dhuke ziín oinno oinno dec asé, powerful dec, ítarar hañsé sithi di feçar, ér bútore de asé Muta hoó de ekkán zaga, Kaiser de Kisra, e zomanar de asé super power dec. Kaiser de Kisra hoó de yián ki ze, e zomanar super power dec. Allar nobi Muta hoó de zaga yiánor super power, e baccar hañsé sithi di feçaiye de, ó Kisrar bacca, iman ainle ano, iman zodi no anodde óile obosta hóraf óibo ya. En hoiyére sithi ekkán loi di feçaiye, sithi di feçaiye de, mor muhtaram buzurg dustó, íte ettór zalem de, duniyair honó loot mazé, Islam dormo ók, oinno dormo ók mazé ók, e sapos mazé ziba sithi loi dibar ki gorí no fare ze, kotol gorí no fare, mogor e Allar nobi di feçaiye de kased, ibare bóle kotol gorí felaiye, subhanallah. Ibare zettót mazé kotol gorí felaiye, Allar nobi emergency sahabi ólore matai, Allar nobi formadde, ó musolmanor juwan ól, tuáñrattú ehón filfor emergency, Mutar mazé zaiyóre, e super power, eilla Kaiser de Kisrar baccar loi zuddó gora foribo. Honnúa honnúa asó toiyar ó buli hoi, ekku moto 30,000 juwan toiyar óiye, subhanallah. Ho házar ze? Kintu 30,000 toiyar óiye de hóbor fai, Kisrar bacca bóle 1 lak toiyar goijjé, nauzubillah. 1 lak toiyar goijjé, ar 1 lak de asé filor mazé raikké. Tóile total ho lak óiye? Hoçé 2 lak, hoçé ki? 30,000. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Gozuwaye Mutar mazé no za. Allar nobi 30,000 bekkúnore muúntu búa gorai. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñrar bútore commander bonibo de honnúa hoi faro né? Zaid ibne Hares. Allar Rosulor uggúa falok fua. Ki fua ze? Allar nobir uggúa falok fua, zibar nam Zaid ibne Hares. Allar nobi Zaid ibne Hares hoçé buli hoi, Zaid ibne Haresore dhaki loi, Allar nobi tiya gore, ó do musolmanor jomaat, tuáñra 3 lak 30,000or e Zaid ibne Hares iba commander banai dilam. Zaid ibne Haresore ki diye? Commander tinnúa lage ze, hoó lage? Tin lagi mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi yar baade hoódde, ó Jafer ibne Abi Taleb, Allar nobir sasato bái Abu Talefor fua Jafer hoçé? Jafororé toiyar gorí, Jafororé tiya gorai baade hoódde, ó Jafor, toré de asé añí Zaid ibne Haresar baade toré añí komandar banailam. Subhanallah. Yar baade mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó Abdullah bin Rawaha hoçé? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Rawahare aní, Allar nobi tin zonore tiya goraiyé, tin zonore tiya gorai hoódde, ó musolmanor jomaat, tuáñra 30,000 olla, ek nomboror mazé Zaid ibne Hares komandar bonibo, dui nomboror mazé Abi Taleb, Jafer ibne Abi Taleb komandar bonibo, tin nomboror mazé Abu Abdullah bin Rawaha komandar bonibo. E tin zonor baade tuáñrattú zibare mone hoó, ibare tuáñra faisala gorí komandar banai fariba. En hoirar bóle sáhabi ókkole zar zar hañder, Abdullah bin Rawaha hañder, Abdullah bin Rawaha hañder, Zaid ibne Hares hañder, Jafer ibne Abi Taleb hañder. Allar nobir hotáttu buzí faijjé dé, e gozuwaye Mu'tar mazé Abdullah bin Rawaha cóhid ói zaibói, Jafer ibne Abi Taleb cóhid ói zaibói, illa Zaid ibne Hares cóhid ói zaibói. Subhanallah. Ki Allar Rosulor hotáttu ki gorí faijjé dé? Buzí faijjé dé. En hoónor baade Allar nobi formadde, ó Zaid ibne Hares, góror mazé zaiyóre bibi baccattún bidai loi agói. Górottu ki loi agói? Bidai loi agói. En hoiyér Zaid ibne Hares hoódde, ya Rosulallah, ummahatul muminin, añár amma óilde Aisha, Aishaye fúni félaiye, óne hoilam de añár abba, añáttu zaa no foribó, óne añáre bidai di félo. Mor muhtaram buzurg dustó, yar baade Jafer ibne Abi Talebore dhaikké, ó Jafer ibne Abi Taleb, ikká ai, góror mazé zai bidai loi agói. Allar nobir hotáttun buzí faredde, Allar nobi tará hámaha jihador mazé cóhid ói zaibói. Ó musolmanor jomaat ól, Jafer ibne Abi Taleb górot zai baade bibire bóle hoódde, ó bibi, خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔ Ó bibi, Allar waste añáre ekká maf gorí di féla. Añáttu zodi hoctho fai de óile maf gorí di féla. Añár fuain unó ekká gosílo bóli ói. Ó bibi, añí loi tolloi jonnotot dahá óibo ya. Allar waste añáre ekká bidai di féla. Ó musolmanor juwan ól, etór mazé bóle bibi hoódde, ó cami, yar age aró bout zuddór mazé gila, mogor one eilla hotá no hoó, onor hotáttu añí buzí faridde, one zuddóttu firi no aiba. Ó sahabi, ó mor cami, onor dase añár rohócco ki diya ekká buzái do na. Etór mazé Jafer ibne Abi Taleb hoódde, ó bibi, etodin dase zuddót giyé de Rosule, aijja añáráre ze kaman diye, eilla kaman honodin no de. Ó bibi, Allar nobir hotáttu buzí faijjí de, ar zuddóttu firi no aicum, bidai di félo. Ó musolmanor juwan ól, yar baade bóle Abdullah bin Rawaha hoódde, ó Rawaha, toratori zai górottún bidai loi agói. Mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu górot giyé, notun biya goijjé dé, bibir loi aijjó cákkat no goré, cákkat no goré mani nizor bibir loi aijjó ratiya no táke. E obostár mazé Abdullah bin Rawaha zai góror mazé zadde, bibi bóle Kuran telawat gorér. Abdullah bin Rawaha górottu át uthai hoódde, ó bibi, Allar waste Kuran fora bondo goró ya, ekkena gorí añár hotá fúni lo. En hoi bóle bibire hoódde, ó bibi, خوش رہو اے پیارے بلبل، آخری تسلیم ہے، کیونکہ تجھے آج میرا آخری دیدار ہے۔ Ó bibi, jonnotor mazé dahá óibo ya, añáre ekká bidai di félo, maf gorí di félo. En hoiyér mor muhtaram buzurg dustó, Abdullah bin Rawahar bóle bibi hoódde, ó cami, góror baáttu táki hoila, ekkena gorí góror bútore aiyó na bóli hoi, nizor camire zettór mazé dhak der, Abdullah bin Rawaha hoódde, ó bibi, añí zodi bútore góli dóile, onor maiya muhábbot dilor mazé zomi zaibói, jonnotot za deri ói zaibói. Ó bibi, Allar waste bútottu zai maf gorí di félo. Musolmanor jomaat ól, etór mazé bibi bóle hoódde, ó cami, onore biya goijjí de, onor cehera aijjó furus samno deki, jonnotor mazé cami hoi basi loi faribán, jonnotor mazé onore tuai faribán, onor cehera gán saibálla bútore aiyó na. Ó musolmanor jomaat ól, tini zon ai baade Allar nobi bóle Modinattún tin zonore Allar nobi matáttu nisi loi loi bidai di félaiye. Gozuwaye Mu'tar mazé giyói, eddin foijjonto zuddó óiye, foila cúrur mazé Hozorot Zaid ibne Hares cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi Modinattú tái musolman hoódde, ó Modinabací ól, Zaid ibne Hares jonnotot giyé goi, añí nobi suge dekí, subhanallah. Dusára dinor din mor muhtaram buzurg dustó, Jafer ibne Abi Taleb zuddó gorér gorér, etór mazé ducmon aái bóle, denát yián haçi félaiye, fotaka ziyán bout accíl yián banatot loiye, yián bái zettór mazé mari diyé, etór mazé Abdullah bin Rawaha, Hozorot Zaid ibne Hozorot Abi Taleb, Jafer ibne Abi Talebor goddora mari di félaiye, íba fori giyé goi, mor muhtaram buzurg dustó, fori giyé de thaimor mazé, engori bóle gal hoói de, ki foitto no dedde, bouta yián foitto no dedde, íba forar mazé át haça, theng haça, engori boutare sibi dóri, gale hoóri dóri, etór mazé Rawaha bóle dekédde, Abdullah bin Rawaha dekédde, ó musolmanor juwan ól, Abi Taleb bóle jonnotot zargói de dekí, Abdullah bin Rawaha dúri ai, hane bóle han bazai hoódde, dustó Jafer, zaigói faribi, zaigói faribi, tuáñr fore zibá komandar thík goijjíl, añí Abdullah bin Rawaha giyói fotaka gosái di fariba. Eén hoi musolmanor jomaat ól, Abdullah bin Rawaha fotaka loi zuddó gorér gorér, Abdullah bin Rawahare cóhid gorí félaiye. Aijjó fota no, mor muhtaram buzurg dustó, tar foddin óiyara sáhabi ól emarjensi boi, etór mazé hotát gorí Hozorot Zaid ibne Hares, Abdullah bin Rawahar bade Hozorot dase Khalid ibne Walidore komandar banaiye. Hare banaiye ze? Hozorot Khalid ibne Walidore komandar banaiye. Khalid ibne Walide eén zuddó goijjé de musolmanor jomaat ól. Allah formadde, "Innallaha yuhibbulladhina yuqatiluna fi sabilihi saffa." Eéngori cica óraiyá dhebalor dhoilla gorí Hozorot Khalid ibne Walide zuddó goijjé de, ekkán, duiyan, tinnan, sairgán, fañssan, sówan, sattan, anctwan, nowan, nowan bóle toluwar báñgi félaiye, 10 lombor toluwa loi, eilla bóle 3 lakore jahannamot foóñsai diyé, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, Allah formadde, ó musolmanor jomaat, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Muhammador ummot hodún kafer ólor mukabalar mazé beci doro, beci doro. Aijja añára Muhammador ummot ói baade, شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سی زندگی، جینے سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Ó juwan ól, eçé zodi zibon bór zodi kuthi thiyar malik bonile, Allar kosom, ekkán góror malik boni no fariba, ekkán dase nesiliti no faiba. Etolla zodi گیدڑوں سے اس طرح زندگی، شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں سی زندگی، جینے سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Eçé dase céillar moto zindigi, gulami zindigi gorónottún bare, Arkanot zai cóhid ónnan bout bála. Hoó huzur, cóhid óile eçé laf taf asé né no? Laf fúniba né ze? No fúnibo? Cóhid óile laf asé né ze? Keén laf? Só, mor muhtaram buzurg dustó, Allar rastar mazé zai zará cóhid óibo, ítaralla sówan laf asé, hoón. Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للشهيد عند الله ست خصال. Yá jihadot no za ze diya nai. Hoón zoriya? Allar Rosule hoilan dua, sáhabi ól, 313 zon ítarare órai de. Allar nobi formadde, ó musolmanor jamat, kafer óle tuáñrare maribálla beggún ettaka ói zaiboi. Eén hoiyére sáhabi ól hoódde, ya Rosulallah, yá musolman hom óibo niki? Allar nobi formadde, ó musolmanor jamat, e thaimor mazé musolman yáttun bare hoggún beci óibo yá. Allar Rosulor zomanar mazé hoó cót accíl, yá bóle 200 kuthir uore musolman asé yá. Allar nobi zettór mazé hoiyé, sáhabi ól taajjub ói giyói. Allar nobi formadde, ó Rosul, edún musolman tái bade musolman keéngorí zulum háibo de, musolmanor maiyafuaindóre keéngorí zulum goríbo, wajá ki? Allar nobi formadde, ó musolmanor jamat, حب الدنيا وكراهية الموت. Diyan wajá, ek nombor mazé duniyar lalsi bari zaiboi, dui nombor mazé mootor dhor goli zaiboi, duniya eri dito no saibo, jihadot zaile mori zaibo de yíanor dhorai, ítara jihadore torok torok gorí félaibo. Kiyór torok gorí? Yá óinne ze, yá jihador hotá hoilé ká, 1000 dhoilla eteraz goré de. Hó házar dhoilla? 1000 dhoilla. Kiyá? Hoó de bazi jihad zaile, añár gán 20,000 thiañ sóri, 30,000 thiañ sóri, añí de asé modrasar muhtum, muhtumi zaiboi, añí modrasar mutuwalli, mutuwalli zaiboi, añí de asé mastab, añí PS, añí de asé ei, iín zaile añí keéngorí zindigi goríyum. En hoi mor muhtaram buzurg dustó, Allah no formadde hubbud duniya, duniyair muhabbot zettót mazé bari zaiboi, wa karahiyatul maut, moutor dhor buli, ó Allah, jihadot zaile mori zagói de re, kiyá? Ítarattú saman nái, ki nái? Mog bagi strong ói giyé goi, Mog bagi powerful ói giyé goi, añárar gunottú kessú nái, eçe zaile mori zaiyum boi. Ei diyanor dhore musolmane zettót mazé jihad gorá cúri dibo, ettót mazé musolman ze zagat zaibo zouk, zillotir zindegi gorí faribo. Kiyór zindegi ze? Beijjotir zindegi. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla musolmanor jomaat ól, Allah no formadde musolman, jihadot zaile moribo de iyanor no dhoras kiyá? Eçe zodi mori faijjó de óile so one good news asé yá. Ek nombor mazé formadde, يغفر له في أول دفعة. Zará Allar rastat zai cóhid óibo bóle, cóhidor roktottún, cóhidor gaattún roktor fuça foóila zibá neelibo. Kiyá? Ostro háile rokto no neelibo ze? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, cóhid ólor gaattún roktor fuça zibá foóila cúru neelibo, Allah bóle rokto fuça íbar fuañti fuañti íbar sompurno guná maf gorí dibo. Ek nombor laf óilde yián, mor muhtaram buzurg dustó, Allar rastat zai zettót mazé cóhid óiba, Allar pake e tuáñr gaattú roktor fuça neelonor fuañti fuañti keliyar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ek nombor yián dhoóñr laf né cóñço laf? Hoó huzur, dui nombor ki? Allar nobi formadde, ó juwan ól, يغفر للشهيد. Dui nombor mazé formadde, ويرى مقعده من الجنة. Ó musolmanor juwan ól, Allar rastat zai tui cóhid ói faijjó de óile, Allah bóle duniyait táite, zominor uottú tái, Allah bóle asmanor doroza open gorí dibo ya, jonnotor doroza open gorí di, Allah cóhidolla hottór jonnot raikké de yián, jonnot yiánor kalar hondilla, yiánor dizain hondilla, ويرى مقعده من الجنة. Duniyaittú tái jonnot bóle suge dekíbo. Mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosule formadde, إذا صف الناس للصلاة. Duibar bóle jonnotor doroza kúle, hobar ze? Hobar? Tinbar kúle. Ekbar óile bicibbar ódde cukkubar, bicibbar ódde cómbare kúle, ar bar óile manúic zettót mazé nomaz foitto tiya, hoótte ze? Nomaz foitto tiya de thaimot Allar nobi formadde, فتحت أبواب السماء, asmanor doroza kúli fele, وفتحت أبواب الجنة, jonnotor doroza ki gorí fele ze? Kúli fele. Tin lombor mazé duniyait táite jonnotor doroza kúle de, وصفوا للقتال, zettót mazé jihad goríbolla komandare kaman dibo, tui eçe hottú tábi, tui eçe hottú tábi, tui pozicon loi tábi, tui yián loi tábi, eçe hottú tábi. Komandare zettót mazé mujahidinore kaman de, ó musolmanor jomaat ól, Allar nobir pak zubane formadde, وفتحت أبواب السماء, Allah bóle sát tabka asmanor doroza kúli de, وفتحت أبواب الجنة, anctúan doroza open gorí de, anctúan doroza kúli de, وغلقت أبواب النار, jahannamor doroza bon gorí fele ya. Ó musolmanor juwan ól, cúde kúli de de no, وزين حور العين, Allah bóle hur ólore sazaiyóre jonnotottú dái asmanor mazé aní, cóhid óle bóle suge deke fán gorí de. Mor muhtaram buzurg dustó, hoó de huzur, cóhid ólore jonnot dibo hoó de ek théla né dui théla? Hó théla óibo hán laze? Saidá zon hoi faro? Eçé zibon bór táile ekkán ek théla gór zulai faribá né? Keén hoó ze? Thoin di faribá né? Thélar hotá bad do. Telfal bade thoin di faribá né? Debal di faribá né? Ó musolmanor juwan ól, Allar nobir pak zubane formadde, إن في الجنة 100 درجة. Jonnotor mazé bóle ekkán 100 théla bilding asé, hó théla? Hó théla ze? Hoó de yián uzur tora dibo de falla. Náki amir sáb tarare, náki mastor sáb tarare, náki eilla de asé buzurg ólore dibo de? Ó musolmanor jomaat, Allar nobi formadde hare dibo de hoi faro né, cóththala jonnot yián. أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Zará Allar rastar mazé zuddó goríba, mujahed boniba, sóiyi mujahed boniba, Allah bóle ítarallá Allah toiyar goríbo de no, toiyar gorí raikké de. Rosule hoódde mazir siga estemal goijjé, أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله. Ó musolmanor juwan ól, zará Allar rastar mazé jihad goríbolla mujahed boniba, illa Robbul Alamin e mujahidinolla Allah bóle 100thala jonnotor bebosta gorí raikké, toiyar gorí raikké. Hoódde huzur, thala iín hoddúr usol óibo? Eddúr óibo de falla. Onora mosjidor eddúr nái, no. Allar nobi formadde, ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Ó juwan ól, Allar rastar mazé jihad goitté giyé de mujahidinolla Allah bóle ze jonnot raikké, yíanor thala hoddúr usol ói faro né? ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. Ek thala bóle asman lodde zomin loi zeddúr usol, eilla usol, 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 100thala bóle jonnotor Allah toiyar gorí raikké mujahidinolla. ويرى مقعده من الجنة. Cóhid ónor fuañti fuañti duniyaittú tái jonnot yián suge dekíbo. Yá huá no yá laf? Diyan, ek nombor ki maf gorí dibo? Waz fúnodde náki forai felodde? Ek nombor mazé Allah guná maf gorí diba laibo. Dui nombor mazé 100thala jonnot raikké de yián duniyaittú de Allah suge dahaibo. Tin nombor mazé musolmanor juwan ól, ويجار من عذاب القبر. Moronor baade hoborot zettót mazé dibo, Allah bóle hoboror hobo do hobor. Ibáttu zeto oforad táibo to, añí Allah bitu pawar loi hobor azab maf gorí dilam. Tin lombor mazé cóhid ólor hobor azab ki gorí dibo ze? Maf gorí dibo. Sair lombor mazé formadde, ويأمن من الفزع الأكبر. Hácoror moidanot zaile bafe fuar hóbor no loibo, fuaye ma bafor hóbor no loibo, maye fuaindor hóbor no loibo, bibi cámir hóbor no loibo, cámi bibir hóbor no loibo de thaimot. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi formadde, Allah Robbul Alamin cóhid zará óiye bóle ítarare Allah hácoror moidanor ocántittú hefazot gorí Allar meheman hánar mazé mehemandari goraibo. Huá no yá lafiya? Sairgán, fañs lombor mazé formadde, ó musolmanor jomaat, ويوضع على رأسه عند رأسه. Mujahidin óle en dañço dañço bazi, goromor mazé uniform findi, matár mazé helmet di, zettót mazé zuddó gorér, gorom bordac gorér. Ó musolmanor juwan ól, tuáñra de asé matár mazé helmet forodde, helmet ibár bodolat Allar nobir pak zubane formadde, ويوضع على رأسه. Hácoror moidanor mazé gile Allah duniyair mazé helmet foijjó de tolla, Allah bóle uggúa nuror helmet foraibo. ويوضع على رأسه عند رأسه. Hoódde huzur, íba yá hoddúr mujahid ókkole matát diyé de, Bangladec taajub ói giyé de, kiyá tái tái kissú Raciyattú ainné buli hoór, kissú Cinattú ainné buli hoór, hodilla dami óibo né? Ó musolmanor jomaat ól, íba de asé Raciyar gua, illa 500 mail uottú maille bolut no gole de no. Allar nobi mujahidin ólore asól zibá jonnotor mazé helmet foraibo, íba bóle kiyór óibo hoi faro né? الياقوتة منها خير من الدنيا وما فيها. Ó musolmanor juwan ól, helmet íba bóle banaibo de, matár mukut íba banaibo de, yakut fattór loi, subhanallah. Ki fattór loi banaibo de ze? Gura uggúa fattór mili hono helmet íba bóle no, gura gura fattór loi banaibo de. Uggúa bóle fattór dam, منها خير من الدنيا وما فيها. Allah Robbul Alamine bóle uggúa fattór dam duniyai óite loi, duniyai óite loi, duniyai hoódde Amerika goille na, Ostréliya goille na, Kenada goille na, illa Iuropor zedin powerful dec asé, cokti ola dec asé, in tuáñgor dec asé, Allah nobi formadde cúde in no, asmanor nise zominor uore zeto dhoilla dollar hoó, ring hoó, riyal hoó, zedin dami ciz asé, híra hoó, mutti ki hoó, juhar hoó, ín bekkín di mili foijjonto uggwá fattoror dam no óibo, subhanallah. Eilla bolo mujahidin ól, matár mazé goromor thaimot helmet foredde yíanor bodolot Allah uggwá nuror helmet foraibo, subhanallah. Hoó de huzur, ín aijja ekkán duna haçe. Kiyá? Manúic sobse beci cánti fade ki loi bole, uggwá bou loi. Ki loi? Ki loi fade ze? Zaráttu bou nai, ítara cánti asé né? Hoó de huzur, ílla hóraf hotá, ín añí hoiddé, Allah hoó de, Allah formadde, "أزواجا لتسكنوا إليها." Adom alaihissalamore zettór mazé jonnotot diyé ze Allah, singel ó gaga. Jonnot hoó de yián cántir zaga né ocántir zaga? Cántir zaga né beci? Eilla cántir zagar mazé mogor íba singel, bou nai uggwá. Jonnotor mazé Adom alaihissalamottu cántir zaga óileyo cánti no lar, ocánti lar. Mogor muk kúli hoói no farer, muk kúli hoói no farer de hotá yián hone buijjé? Allah buijjé. Adomottú cánti no lar de yián Allah zettór mazé hoói faijjé, Allah bole Adome gúm giyé ar Adomor operecon gorí bandagor beha saittan asé de yiánottún siri Allah kudurotir maiddome Allah bole bicco cúndori Hozorot Haware banaiyé, subhanallah. En cúndor gorí banaiyé de Allah, endilla cúndor, aijjó fitibit hono maiyafua no bana, subhanallah. Endilla cúndor gorí banai, Adomor bole muúntu buá gorai raikké. Adom alaihissalam gúmottu uçí basa de, Allah, endilla cúndori uggwá maiyafua, zeén sair en kem failim buli hoi, Adome bole kontrol gorí no farer, Adome Haware dóitto sar, Allah de Adom, أزواجا لتسكنوا إليها. Tuáñttu cánti no ladde tolla, tuáñr bou Haware añí tuáñre cánti dibolla banaiyí, thík asé, mogor tuáñttu niyom mana foribó, age íbare akdó gora foribó. Tóile Adomottú cánti no ladde tolla, Allah cánti dibolla bou aindóre banaiyé de bole, ín Allaye hoó de, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Allah hoó de morotfuaindór jomaat ól, tuáñra morotfuaindór gar hissár bútottún tuáñrar bibi aindóre banaiyí de. Añí Allah tuáñra morotfuaindóre cánti dibolla, morotfuaindóre cánti dibolla Allah kar banaiyé de. Etolla maa bóinain ól, hás gorí zamai dukká gorí aile maiyafuaindóttu hámaha nizor zamaire ki di fara foribó? Cánti di fara foribó. Ze maiyafua nizor cámire górot cánti no dibó, e zamai íba baire cánti tuaibó, tuaibó no tuaibó ze? Zar harone tor zindigi bá zaibói. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, huzur, jonnot dila thík asé, 100 tala failam thík asé, izzotor mukut finaibo thík asé, cántir zinis dibo né? Ó musolmanor juan ól, Allar nobi formadde dibo, dibo. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, وزوجة, Allar nobi formadde, وزوجتان في 70 زوجة من الحور العين يتزوج. Allar nobi formadde, ó musolmanor juan, Allar rastar mazé cóhid óiye de óile, Allah bole nize baze 72 gua hur, حور من العين, zunor nam hure in. Eilla bole uggwá no, duwá no, tinnwá no, 72. Allah bole 72 gua hur loi Allah nize baze cóhidore biya dibo, subhanallah. Hoó de huzur, íba añáttu hudúni mar dóilla cúndor no óibo falla. Ó musolmanor juan ól, Allar nobi tarif goredde. Solaror bol ziya. Yíantu zudi karunor bol uggwá dile solaror bol táibo né? Namate. Táibo né ze? Ín nifi zaibói. Kiyór mukabalat? Karunor bolor mukabalat. Yá yó bel hoó de ekka ekka cúndor né beci cúndor? Namate. Bel cúndor no ze? Ó musolmanor juan ól, Allah hoó de onore, Allar rastar mazé cóhid óile, ze bole 72 gua hur dibo, bibi dibo, un zodi hát di saá de óile, Allar kosom gorí hoódde belor for nifi zaibói, subhanallah. حور غلماں جتنے نعمت ہے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ Tóile ekka ekka cúndor óibo, beci cúndor óibo. Ar futuri ma cúndor óibo né? Naki Allah añáre 72 gua hur dibo de? Ín zodi loito mone hoó de óile jihadot zai cóhid ówa foribo, un cúndor óibo. Hoó de huzur, cúndor to buzílam, ítara hoilla miçá tita hoilla óibo. Allar nobi formadde, uggwá bole sefor fuça felaile, lobonakto sagor, zin doriya asé, boro boro doriya, nun doriya, illa bole hurune, uggwá bole sefor fuça felaile, ó musolmanor juan ól, doriya gagura bole moduttún bare misti ói zaibói. Subhanallah. Ó musolmanor juan ól, Allar rastar mazé zai cóhid óile, eilla bou hoówa dibo de, eçé uggwá félai zor goi de, Allah hoówa dibo jonnotot. Hoódde huzur, tóile añára rani boni táikkúm né ki? No boinain. Tuáñra zodi mujahedor bou bonodde óile, Allah tuáñr cámire 72 gua dibo de, nur loi banaibo de. Allah Robbul Alamin, tui Halimatu Solimatu, tui zodi mujahedor bou boinnodde óile, cóhidor zodi bou boinnodde óile, Allah Robbul Alamin cámire zedún hút dibo, un bekkúnor lidar banaibo. Subhanallah. Ei hísabe ítarallá laf asé né nái? Musolmanor jomaat ól, hoódde huzur, añí fua di félaile añí keén goijjúm? Babe hoódde añí keén goijjúm? Báiye hoódde añí keén goijjúm? Dada hoódde añí keén goijjúm? Allar nobi formadde, "وشفعه في 70 من أقاربه." Cóhidore zettót mazé jonnotot di feçáibo, Allaré bóle, "Hóda, añí no zaiyum." Kiyá? Hóde, añáttu baba jahannamot, bodda jahannamot, añár hákku jahannamot, añár boro bái jahannamot, añár mamu jahannamot. Allah bóle, "Ó bodó cóhid, tui zalla zalla cúfaris goríbi, ítara jahannam wajib óiliyo, añí Allah kóma gorí di, jonnotor fáisala diyum." Éilla uggúa no, duwa no, uggúa bóle cóhide, egana guctír bútottún 70 zon jahannam wajib óiye de, éilla bóle manúic ólore cúfaris gorí jonnotor girós banai dibo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Masud, الجهاد في سبيل الله." Allar rasta yián, Allah Rabbul Alamin ebadot ólor bútore tin lomboror bari kamal. Tin lombor ma ki ze? Bari kamal. Ei hísabe mor muhtaram buzurg dustó, añárattu jihad foros óiye de óile jihad gorá foribo né? Nomaz zeilla foros, ruza zeilla foros, éilla jihad ó foros. Mor muhtaram buzurg dustó, ezzone goille no óibo, goille no óibo, gorib maincór fua di feçáile no óibo, mastor, moloi, awam mastor, bekkúnottú mili zodi zaidde óile, "وإن الله على نصرهم لقدير." Te Allar ki aibó de? Modot aibó de. Añára 11 lak eçé boi táile, 50 zon eçé di feçáile, honódin ham óibo né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine añárare ehón añárattu ze ham gorá foribo, ham yián goríballa toufik dan gorouk. Toi yián goitté ek nombor mazé añárattu dilor asé de hásot, hásotore ki gorí féla foribo? Bad di féla foribo. Ek báiye to ek báiyore maf gorí diya foribo. Ek báiye to ar báiyore bukot zai luwa foribo. Keén hoó ze? Añár pozicon loi boi táile, íbar pozicon loi boi táile, ham óibo né honódin? Mor muhtaram buzurg dustó, ham óite añáttu kissú lama foribo, ítarar kissú tula foribo. Añárattu bukot zaile zodi bekkún gorí dóile, incá Allahu taala, beci deri no óite añára azadi lot faiyum. Ar zodi azadi tuaibálla zodi fosi, azadi faibar hotá dure, iman nan hárai jahannamot zaiba goi. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine añára ze kissú hoiyí, ín gorí, há, dilottú hásot kina bugzo adawoti bair gorí, báiyore bái mili táibolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maiyafuaindor somporke hoito mone accíl, thaim beci ói giyói.